Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Zedi le 4 Zanvye. Pour konmanse, nou vwar bann detay. PUC in anons logmantasyon 60 sou lo tarif elektrisite e 9.2% logmantasyon lo tarif delo e servis desarz apartir le 15 Zanvye. PUC i dir ki pour le moman i pa pe servi delo dan danm Rochon pour trete dan stasyon Hermitage akoz kondisyon delo dan sa danm i polye avek later. Plis move tan i ekspekte dan sa bann zour ki pe vini, koz sitiasyon lapli i ekspekte entansifye Mardi semenn prosenn. Serten zabitan Petit Paris e Brillant i dezapwente avek lasistans ki zot sipoze gannyen en mwan depi leksplozyon ki ti arive kot CCCL. Nou pas lo bann detay sa bilten. Manm piblik osi byen ki biznes pou remark en logmantasyon 60 sou dan tarif elektrisite e logmantasyon 9.2% dan pri delo e desarz apartir le 15 Zanvye. Sef Egzekitif PUC, Joel Valmont, in donn plis detay sa logmantasyon dan en konferans lapres bomaten. Lo kote delo e servis desarz, PUC in anonse ki tarif pou ogmante par 9.2% e elektrisite pour 2.5% ki pou ogmante gradyelman pour ariv 8.4% ver lafen lannen. Sa i vedir ki pour konmanse, ki apartir le 15 Zanvye, tarif elektrisite pou ogmant par 60 sou an tou e delo e servis desarz pour 9.2%, ki PUC i dir pa en gran logmantasyon, me detrwa sou selman. Dan sa 60 sou logmantasyon dan tarif elektrisite, PUC i dir 49 sou i akoz sanzman dan pri karbiran e 11 sou ki reflekte logmantasyon 2.5% dan tarif mwayenn elektrisite. Bann konsomater ki napa en koneksyon sewage, sa i fer ki zot an total, si zot pe konsonm 400 inite elektrisite e 300 met kib delo, zot pou war en logmantasyon anviron 295 roupi an plis ki zot abitye peye. Par kont, si ou konsonm plis elektrisite, ou pe konsonm 500 unit, la sa logmantasyon i pou vin 354 roupi. E si ou pe konsonm anviron 600 unit elektrisite, sa ogmantasyon i vin anviron 414 roupi. Bann ki annan en koneksyon sewage, akoz nou pe tous tarif sewage tou ozordi, i fer ki si ou konsonm 400 unit elektrisite avek 30 met kib delo konman en lakour, sa logmantasyon i pou anviron 328 roupi. E i escalate, si ou en lakour ki konsonm 500 unit, i pou anviron 388 roupi adisyonnel lo ou bill tou le mwan, e si ou konsonm 600 unit elektrisite, anviron 448 roupi. Sa i pou lenpak premye kar 2024. Mon egzize akoz ladan i annan 49 sou ki relye avek fuel. E fuel, ler nou pou'n fini sa premye kar 2024, nou pou bezwen refer analiz ki ete si in monte oubyen si in desann, e adres tarif, aziste tarif, baze lo sa ki nou pe war, avek sa logmantasyon ki nou pe fer ozordi. Normalman, nou reviz elektrisite, tarif elektrisite tou le quarter, an relasyon avek fuel. E pirman zis fuel, pour Zanvye, baze lo sa konsonmsyon dernyen quarter ek prodiksyon elektrisite, nou pe vwar kot nou bezwen fer monte elektrisite par 49 sou. Sa i pirman zis fuel. Me pour ed PUC avek sa bann kou lezot fakter ki pe sirmonte e ki pou kapab pozisyonn PUC lo en pli bon pozisyon dan sa term ki vini devan nou, nou pe, konmansman Zanvye, met en adisyonnel 11 sou lo sa 49 sou, ki fer ki elektrisite an zeneral pou monte par 60 sou le 15 Zanvye. Sa i pou aplikab pour tou sekter, domestik, komersyal, avek gouvernman. Kot i konsern delo, nou analiz avek nou diskisyon avek gouvernman in fer nou war pour dir en logmantasyon 9.2% dan delo avek sewage i en premye pa pour nou kapab sey kouver nou kou e fer delo, sirtou delo, ariv lo serten nivo kot nou apel sa cost recovery, kot nou sey annan ekivalans ant reveni avek depans. Me sewage li, son ka i diferan. Nou pa pou zanmen kapab achieve en tel sitiasyon dan sewage. Ki fer ki si nou pou pous sewage pour sey repey det ki nou pran pour fer sa bann proze sewage, i demann en logmantasyon pli enportan ki nou pe koze ozordi, par lao sa 9.2%. Msye Valmont i dir sa logmantasyon pou ed PUC soutenir son bann depans e proze ki i annan pour amelyor servis ki i donnen. Eski lentansyon PUC toulezan pour vin fer monte pri? Eski letan in ariv ler pour fer desann, zot pou fer desann pri? Nou'n demontre sa dan 2022, kot la ki fuel ti pli enportan, premye lanmwatye 2022. E apre sa in desann. E nou, nou pa'n retenir okenn benefis. Nou'n pas sa avek konsonmater, nou'n fer desann. I arive ki par koensidans, sa monte i tonm dan sa dernyen kar tou le lannen. I pa en koensidans ki mon'n fer en refleksyon lo la pour fer analiz pour kapab donn en konfirmasyon ou statement. Me si i arive ki le 1er Zanvye PUC pe anons en logmantasyon dan elektrisite akoz fuel, i zis relye avek sa faktir ki nou, nou'n buffer dan sa dernyen 3 mwan ki'n pase. E PUC in dir ki pour le moman i pa pe servi delo dan danm Rochon pour trete dan stasyon Hermitage akoz kondisyon delo dan sa danm i polye avek later. Avek lapli, Sef Egzekitif PUC, Joel Valmont, i dir sa pe fer ki delo pe antre dan sa danm pe depas zot nivo kapasite tretman delo Hermitage. I dir ki pour le moman, zot pe servi prensipalman delo sorti dan danm La Gogue pour trete e distribye dan rezyon Victoria e Nor Mahé. E ki sa sitiasyon delo polye avek later pa pe afekte zis Rochon, me osi Lignol, Grand Anse ek Port Launay. Enn fwa ki sa kalite delo dan danm Rochon i amelyore, la i posib pour tret li e distribye. Avek sa bann landslide, sa bann lateras ki pe desann, i fer ki a sak fwa prezan ki lapli i tonbe, delo ki ariv dan nou stasyon tretman i par lao sa kapasite ki nou kapab trete. Sirtou kot i konsern Rochon avek La Gogue, ki nou'n fer, nou'n prefere servi La Gogue pour tret delo ki al Hermitage. Savedir La Gogue ki pe cushion kalite delo dan Nor Mahé. E nou pe war nou serten lenstans parey dan Sid Mahé kot ler sa kalite delo i esap nou, nou bezwen met desalinasyon pour kapab donn en servis delo ki dimoun i kapab aksepte. E i pa fasil, i pa fasil sirtou dan sa kondisyon ki nou ladan, pour nou garanti 24 erdtan en servis ki pir, ki pa pou esap sa kalite. Nou fer nou mye pour kontinyelman be on top lo sa sitiasyon. E an fezan sa, nou pou war en La Gogue ki'n ariv anviron 83% ozordi, pe desann. Akoz nou prefere servi La Gogue pour tret delo, pour pa enpakte nou plant pour Hermitage avek sa kalite delo ki vreman polye avek later. Plito later ki pe fer sa domaz avek sa kouler delo, ki konpare avek lezot fakter. Touzour annan pour fer avek PUC, Msye Valmont in osi reponn kestyon lo plizyer size konsernan servis ki PUC i ofer. parmi i bil ki ganny estimen e osi sistenm fotovoltaik. I annan serten dimoun ki fer serten konplent parey miter ki napa, i annan dimoun ki dir nou zot napa miter delo pour 1 an, 2 an, mon pa konnen si sa i vre, si pa vre, sa bann lenformasyon ki nou gannyen. E osi i annan serten ki pe dir nou la, resaman, Novanm, zot bil elektrisite ki zot abitye pey 300, 400 roupi, pour Desanm in ariv 1600, e sa dimoun in fer nou konpran ki i pa servi ni lalimyer Nwel, bann dekorasyon, konmsi napa nanryen an plis, me selman i war en pri eleve dan son bil. Petet ki ou annan pour dir lo la? In arive dan lepase kot miter delo, par egzanp, in esap nou, in run short, me in annan de trwa fakter deryer sa. In annan fakter freight, in annan de trwa fakter ekonomik ki'n enpakte, in annan fakter procurement osi, ki'n kree de trwa delay. Me otan posib, apre sa bann leksperyans ki nou'n pas ladan, nou'n sey ogmant lakantite minimum stock ki nou kite, baze lo antisipasyon bann louvraz ki nou annan. Kot i konsern, i annan de mwan kot konsonmater i war son bil i en pe pli eleve ki bann lezot mwan. I sirtou la dan sa letan lapli, i coincide avek letan ki meter reader i kapab vin lir sa bil. Nou pe ganny en bon pe challenge letan lapli i tonbe avek letan i flood enn de landrwa, sirtou dan bann plato. E i fer ki nou pa kapab deploy o maximum nou bann meter reader, e sa i fer ki i pous en pe kan ki sa meter reader i pas kot nou bann konsonmater. So, si i abitye pas tou le 15, i posib ki i pe pas prezan le 18, le 19, le 20. E sa de trwa zour adisyonnel i fer ki ou konsonmsyon i en pe plis ki abitye bann mwan oparavan kot ti napa sa kantite lapli e meter reader ti kapab on time avek sa legzersis. I fer ki konsonmater i war li ki son bil i en pe pli eleve ki mwan avan, me si sa meter reader i kapab pas en pe pli boner son mwan apre, son bil i retonm en pe pli ba, or enn ler i reaziste avek sa mwan kot i konpare, kot napa sa lenfliyans lapli avek flood ki enpakte nou aktivite meter reading. Nou konnen pour dir i annan serten vandalizm ki ganny fer avek serten bann miter, serten ou bann lekipman, e osi i annan dimoun ki son ilisyen petet ki tay deryer ou bann travayer. Nou pe vwar dan rezyon Perseverance, tanzantan street light pe ganny kase, pe ganny switch off. Nou pe vwar nou bann lenfrastriktir stasyon, laport pe ganny kase, e in annan lenstans kot dimoun in menm antre e switch off serten lekipman dan stasyon. E sa i pe vin lo en nivo ekstrememan konsern pour PUC, e i danzere pour sekirite elektrisite sa bann rezyon parey Perseverance, kot sa in ariv en pe pli frekan dan sa lannen ki pase. E mon a profite pour fer lapel avek sa bann dimoun pour fer rezonn en pe pli byen. I pa normal pour zot enterfer avek lenfrastriktir pei, lenfrastriktir elektrisite, e i pa normal osi pour pase fer vandalizm lo sa bann lenfrastriktir ki pe donn servis elektrisite dan kominote ek dan distrik. Ki bann demars ki ou pe fer avek bann lezot departman pour anmenn sa proze fotovoltaik petet pli pros avek piblik, bann lakour domestik, petet pour soulaz en pti pe pri ki peye, si ou kapab fer okenn komanter. Tarif pour PV i en lot topik ki nou anvizaze angaz en diskisyon avek gouvernman lo la. Ozordi, sa tarif i pa lo en fair level playing field, ou kapab dir, dan lesans bann dimoun ki'n met PV, sirtou lo kote domestik, pe benefisye plis ki PUC i devret akomode. Kot i konsern PUC, nou menm, dan sa direksyon bouz anver plis renouvlab, nou pe ekspekte sa lannen nou vwar konmansman konstriksyon 5 megawat, 5 a 6 megawat PV dan lagoon. I en kontra ki nou'n fini sinyen. I lo en baz IPP avek en konpannyen Qair, en konpannyen ki i angaze Moris, son baz i an Frans. E sa pou ankor ede offset sa bann kou ki nou pase ler nou aziste fuel. Akoz i pou prodwi an mwayenn 8.5 milyon unit par lannen, e i pou 8.5 milyon unit ki nou pa pas dan sa kalkil fuel. Lotorite Meteorolozi pe kontinyelman analiz sanzman ki pe annan dan latmosfer e ki pe afekte kalite letan ki nou pe eksperyanse. Sa wikenn, lapli i ekspekte tonm for, me par kont, servis meteorolozi i dir zimaz satelit pe aprezan endike ki pli gro lapli i ekspekte tonm Mardi semenn prosen. Gro divan i osi ekspekte sa wikenn e bann zour ki swiv. El Niño i reste touzour aktiv dan nou rezyon, ki osi pe kontribye pour sa kalite letan. Plis move tan i ekspekte dan sa bann zour ki pe vini, sirtou apartir Mardi semenn prosen kot gro lapli pou tonbe. Sef Egzekitiv Lotorite Meteo, Vincent Amelie, i dir ki sa i akoz en sistenm bas presyon ki'n devlope pros dan sid avek nou rezyon, ki pou afekte plis Mahé avek bann zil pros. Ki nou pe war aktyelman la, se ki i annan en bon pe aktivite dan Losean Endyen. Apard ki nyaz pe form en pe partou, nou osi en sitiasyon kot bann sistenm bas presyon pe devlope. Sistenm bas presyon i en lot mo pour sa ki nou dir bann depresyon oubyen pour siklonn, me selman i ankor dan son leta en pti pe mwen for ki en depresyon oubyen ki en siklonn. Me nou war en bon pe sa bann sistenm bas presyon pe konmans devlope, e sa i plizoumwen asosye osi avek sa leta ki nou ladan, kot i en leta kot siklonn i devlope, oubyen sa ki nou dir nou sezon siklonn. Alors, la nou dan en sitiasyon kot i annan bokou aktivite. Si ou pou get dan nou rezyon, oubyen lo portre sateliter, ou pou war ki i annan nyaz en pe partou. Vincent Amelie i osi eksplik portre satelit ki demontre sa sistenm bas presyon. Porsyon ki la ki rouz, ki pe endike ki i annan nyaz aktiv zis dan sid avek nou, parski la dan sa serk la, se plito Mahé ek bann zil pros, e la se sa bann nyaz aktiv ki pe ganny reprezante lo portre par sa kouler rouz. E li a bann nyaz soler aktiv, i asosye ek en sistenm bas presyon, e se li ki pandan sa dernyen 24 erdtan in tant pour donn nou lapli, e ki ankor pe donn nou la, me apre in akseler nou divan. Me ki nou pe ekspekte, se ki gradyelman sa sistenm bas presyon i pou kase, e en lot sistenm pou formen obor li. E se sa ki nou pe ekspekte i pou donn nou lapli pour sa wikenn ki pe vini. Nou lapli pou vreman ogmante konpare avek ozordi e menm yer. Yer nou'n ganny lapli, bonpe lapli, me ou pe war pour dir pour al lo kote Sanmdi, Dimans, e letan nou antre semenn prosenn, lapli pou ogmante, sirtou pour al lo kote Dimans, tar Dimans a Lendi. Nou pe ekspekte divan for. Nou'n osi demande si sa en prediksyon ki pe donnen ozordi, e sanmenm ki nou pe ekspekte pou arive, akoz plizyer fwa dan lepase in ariv lekontrer. Partou kot bann servis meteorolozi atraver lemonn, pa toultan ki en prediksyon i tonm 100%. Me mazorite fwa, i tonm 100%. Wi, in deza arive dan letan pase kot nou'n donn en prediksyon, apre in al en lot fason. Pa neseserman akoz nou, nou ti mal, parfwa i arive akoz en prediksyon se en prediksyon. I annan toultan son poursantaz ki pou arive, i annan toultan son lot poursantaz ki pa pou arive. Msye Amelie in osi averti manm piblik pour pran tou prekosyon neseser pour asir zot byennet, sirtou kot zot lakour. I preski en mwan depi leksplozyon le 7 Desanm kot plizyer lakour e biznes dan rezyon Petit Paris e Cascade ti ganny afekte. Pour bokou lakour, en mwan apre, sitiasyon i ankor difisil, avek bokou lensertitid lo kalite lasistans ki zot sipoze gannyen. Nou lekip ti bomaten pas dan rezyon Petit Paris pour vwar en pti pe sitiasyon. Kot lakour Désiré Athanase in ganny lasistans en kontrakter e mazorite travay in fer lo li menm. Dousman, dousman, mon pe refer, be selman konmsi i pran en bon pe letan konmsi pour repar landrwa, netwaye tou. War, prezan mon pe fer li mon tousel, mon pa ganny en ed konmsi, konpran mwan. Wi, sa bann vit ki pe aranze la, en lakonpannyen ki pe aranze konmsi, donn ou tou vit, tou frame. Selman i dir ou plafon ou bezwen penn ou menm. Selman letan ou pe gete, letan pa nou ki'n fer ariv sa zafer. Nou plafon ti nef, nou lakaz ti nef. E parey Athanase, lezot dimoun ki'n ganny afekte in osi santi zot dezapwente e en pe dan lensertitid. Gilmer Auguste, en lot zabitan Petit Paris, in fer resorti ki i pa ankor ganny sa donasyon 25 000 roupi ki ti'n ganny promet pour ed li avek bann nesesite debaz. Lakaz ankor parey. E mon'n vwar mon bezwen pran mon larzan, aste mon materyo, mon dibwa la, e menm mon plywood i ankor la. Zot in sey dir mon kontrakter pe vini toulezour, parti toulezour, i pa'n zanmen vini. I annan dimoun i krwar ou pe ganny ede, ou pa pe ganny ede. Alor televizyon i dir ou pe ganny ede, ou pa pe ganny, ziska prezan ou pa ankor gannyen. Tou sa letan i preski en mwan, mon pa ankor tann nanryen. Mon pe sey dan mon pos, mon madanm. E menm mon'n aranze, mon pa kapab met plywood akoz tou mon dibwa anler tol in kase, 4 par 2, de lo de in kase, mon twatir in desann. Par egzanp, mon bezwen kit koumsa, zot dir mon kit koumsa menm, pour zot vin aranze. Zot bezwen lev mon twatir, mon zot pou kouver, si kwa, mon'n fini pas en pe dibwa, mon'n bezwen aret la menm. Ankor la, e menm nou lafnet, tou nou keksoz i ankor parey. Napa nanryen ki'n sanze ziska prezan, apard zis mon bann dibwa ki mon pe pase. I osi annan Madanm Lucia Lousta ki'n fer resorti ki i pa'n resevwar okenn led, me ti annan en manm Lakrwa Rouz Sesel ki ti vin vizit li e met li okouran ki annan distribisyon manze ki pou donn bann lakour. Mon'n fer depi lontan, ler ti dir fer laplikasyon, mon'n fini fer, mon pa ankor gannyen, mwan, mon ser. Lafrit pa bon, tou zafer pa bon la. La mon bezwen al aste lot, ler zot donn mwan ti larzan, re al aste, sa ti 25 000 roupi, kan donn mwan se rod en fridge avek en washing machine, mon ser. Par kont, Nathalie Andy, ki reste Parson Estate, i enn parmi bann fanmir ki'n resevwar led ek sipor. Nou'n apresye ki nou'n gannyen, vi ki en bann letan Nwel ek lannen. La, nou bezwen konpran, me selman, ler ou pe gete, a bann letan koumsa nou pa ganny gete parey. E la sa larzan osi zot ti dir pe donnen la. Mon pe gete dimoun Cascade, i ganny pli asiste pli vit ki nou ki ganny pli afekte. Zot in donn nou sakenn en kes karton sak lakour. Me selman pour en lakour, en kes karton, i pa sifizan, sirtou bann fanmir ki annan plis ki senk dimoun. Konpran? Apre sa lensidan, mon'n raport laba kot lakaz, zot in anvoy mwan al pran mezir pour laba kot sa Lindor, akoz mon lakaz ti sa Lindor, me mon pa ankor ganny sa randevou, pa ankor arive pour mwan, pour zot vin pour pran mezir. I dir mwan ler mon a fini pran mezir, anmenn kot zot, zot a fer neseser. Mwan, mon ti malad, mon ti al Belonie laba kot en fanmir mwan. Akoz konmsi mon ti deza marye, mon ti annan en lakaz Belonie avan. Be mon ti al dormi laba. Mon garson i dir mwan konmsi, i dir mwan en minis ki ti fer bous mon lakaz, selman mon pa konnen lekel. I dir mwan sa dimoun ti'n vin anler kot mon vwazen. Prezan mon vwazen ki ti dir sa madanm i reste li tousel, son garson in ganny blese, i alaz, konpran? Mon pa ti la, mon ti mal, mon ti tonbe. Nou'n kontakte Minister Gouvernman Lokal pour ganny en kontrandi preski en mwan apre sa leksplozyon, e zot in dir ki zot pou koz avek medya demen. Touzour an relasyon avek sa leksplozyon le 7 Desanm kot CCCL, i annan serten mouvman kot CCCL apremidi ki'n atir latansyon dimoun. Ver 2 zer apremidi, nou ti ganny enformen ki ti annan en group dimoun kot CCCL ansanm avek zofisye lapolis. Apard zofisye lapolis, nou pa'n kapab idantifye lezot dimoun ki ti la. Nou'n demann lapolis, me zot pa ankor dir nanryen. Nou osi kontakte bann responsab CCCL ki'n dir nou ki okenn aktivite dan sa landrwa in posibleman an relasyon avek lanket lapolis e lasirans. La i fer preski en mwan depi sa leksplozyon kot CCCL. Lapolis i ankor pe fer lanket pour etabli kwa ki'n vreman arive. Lari Bazar in perdi en figir byen familye dan sa landrwa, sa i Kishore Melji, ki'n ede fer marse biznes lafanmir. Sa i laboutik Melji ek bann pli vye lakomers isi Sesel. Kishore in mor le 30 mwan pase a laz 90 an. I ti dezyenm garson dan en fanmir kat garson e sis fiy. I ti zwenn biznes lafanmir letan i ti fini lekol King's College, ki pli tar ti apel Seychelles College. Labank Santral i remersye en manm board ki'n termin son manda e akey nouvo manm lo sa board. Msye Jean-Paul Barbier in ganny apwente pour 6 an e in pran lefe le 1er sa mwan. I pe ranplas Msye Bertrand Rassoul ki'n fer de manda siksesiv dan sa pozisyon. Msye Barbier i annan 10 an leksperyans dan Labank Santral ki i ti zwenn an 2007 koman en analis servis finansyel e progrese pour vin direkter divizyon sipervizyon servis finansyel ziska 2017, letan i ti kit Labank Santral. Konmela i dan pozisyon syantis, analis and data kot Liniversite Sunshine Coast, Lostrali. Avek lapwentman Msye Barbier e depar Msye Rassoul, board direkter i aprezan koumsa: Gouverner Caroline Abel i chairman, Msye Brian Comettant i premye depite gouverner, Manmzel Jennifer Sullivan i dezyenm depite gouverner, Msye Frank Ali en manm ki pa vote, e lezot manm i Profeser William O'Gara, Dokter Shirley Marie, Msye James Jean e Msye Jean-Paul Barbier li menm. En zonm 37 an sorti Les Mamelles in admet dan unit swen entansif lopital Sesel, kot son kondisyon in ganny dekrir koman kritik, e en zonm 41 an in ganny arete dan sa ka. Lapolis in konmans en lanket dan sa lensidan ki ti ganny raporte avan yer ver 3 zer bomaten dan en car park anvil. Sa zonm 37 an in sibir dimal grav lo plizyer parti son lekor. Sa sispe 41 an in pas devan lakour mazistra yer e pe rimann pour 14 zour an detansyon lapolis. Lo kote spor, resaman Legend Foundation ti fer donasyon 5000 roupi avek lantrener foutbol Roger Labonte kot enn zot rankont. Msye Labonte i ansyen foutboler ki abitye zwe bann match lasarite ki sa fondasyon i organize pour anmas larzan pour ed bann ansyen zwer. Son lakaz Petit Paris i parmi plizyer ki ti ganny afekte avek sa leksplozyon le 7 Desanm. E Legend Foundation in aport zot soutyen pour Msye Labonte. Nou termin nou bilten pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Bonswar.